Afi sɛɛ, Nuŋtsɔ akɛɛ. Mi diɛŋtsɛ nyɛbaagbo, dani eflɛ yɛ. Abobozo akɛɛ bo. Ei. Mi diɛŋtsɛ nyɛbaagbo, dani eflɛ yɛ. Shi be ni nyɛgbo lɛ, abobo naa naa bo efu kra kra kra. Be ni tsukpɛ tsukpɛ nyɛgbo lɛ, ena bo efee kplolo. Shi be ni nyɛgbo lɛ, abobo naa naa bo efu kra kra kra. Be ni tsukpɛ tsukpɛ nyɛgbo lɛ, ena bo efee kplolo. Ŋmɛnɛ nɔ ni mina lɛ, mɔ ko akana eko dɔŋŋ. Ŋmɛnɛ nɔ ni wɔna nɛɛ, mɔ ko akana eko dɔŋŋ. Ŋmɛnɛ nɔ ni mina lɛ, mɔ ko akana eko dɔŋŋ. Ŋmɛnɛ nɔ ni wɔna nɛɛ, mɔ ko akana eko dɔŋŋ. Afi nɛɛ, enyɛ la efee tɔkɔ esi akɛ. Abule wɔ. Akwɛ wɔyitsei kɛ wɔnaji kɛ maye. Afi nɛɛ, enyɛ la efee tɔkɔ esi akɛ. Abule wɔ. Akwɛ wɔyitsei kɛ wɔnaji kɛ maye. Adesa ehiii kwraa. Gbɔmɔ adesa ehiii. Nɛkɛ abobonu akɛɛ. Abobonu akɛɛ bo. Hey. Abobonu akɛɛ. Abobonu akɛɛ bo. Hey. Shi be ni nyɛgbo lɛ, abobo naa naa bo efu kra. Agoo. Mikɛ bo yaye, mikɛ bo ya. Okrabitsɛ ni yɛ mɔbɔ ee. Ni yɛ mɔbɔ ee, ni yɛ mɔbɔ, okrabitsɛ ni yɛ mɔbɔ. Mikɛ nyɛmɛi fɛɛ tee kpɔpimɔ. Mikɛ nyɛmɛi fɛɛ tee kpɔpimɔ. Ataa Nyɔŋmɔ bo nɔ bɔ wɔ ee. Ataa Nyɔŋmɔ bo nɔ bɔ wɔ ee. Okrabitsɛ ni yɛ mɔbɔ ee. mɔbɔ ee, ni yɛ mɔbɔ, ɔkranitsɛ, ni yɛ mɔbɔ. Ɔkranitsɛ, ni yɛ mɔbɔ ee, ni yɛ mɔbɔ ee, ni yɛ mɔbɔ, ɔkranitsɛ, ni yɛ mɔbɔ. Mikɛ nyɛmɛi fɛɛ tee gbɔbimɔ. Mikɛ nyɛmɛi fɛɛ tee gbɔbimɔ. Ataa Nyɔŋmɔ bo nɔ bɔ wɔ ee. Ataa Nyɔŋmɔ bo nɔ bɔ wɔ ee. Tsetseku. Nuumo, manye. Manye ba. Ŋmɛnɛ nifeemɔ efee fɛo paa. Kpaako nyɛbashɛ maŋtsɛ fuu lɛ, mɛni oyɔɔ wiemɔ lɛ? Ni yɔɔ wiemɔ pɛ ji akɛ, Alata, wɔgbɛi ni wɔjajeɔ. Ŋmɛnɛ nɔ ni etee nɔ hu yɛ wɔ. Wɔmɔmɔ wɔhusu lɛ naa, wɔna afee ni Alata adamɔ naa nii. Ni ebaaja Alata, Osu baakɔ emama kpakpa, ni ebaabo. Ni kunimyeli baafee Osu fɛɛ nɔ. Wɔ fioo ni yɔɔ, ha maŋbii nɛɛ. Ni kɛ wɔshɛ maŋ mli lɛ, nibii krokomɛi lɛ hu ni abaanyɛ akɛfata he. Ŋmɛnɛ Alata wɔyɛ lɛ surprises pii. Wɔha surprises. Ni wɔtsɔko dã. Nɔ ni anako ni wɔfee dã. Ŋmɛnɛ wɔbaafee. Ni maŋbii fɛɛ kɛ amɛhiŋmɛi akwɛ. Fine, all right. Aya jɛ, gidigidi baba. Yɛkɔ asɛmpa. Otomu, otomu, ɛdamu, ɛdamu. Otomu, otomu, ɛdamu, ɛdamu, okuku bɛ ka. Hey, bla, bla, Fante o. Hey, bla, bla, Fante, Fante, fɔ bisa ya kun. Odomu ekɔn ya. Odomu ekɔn ya. Hey, Akyemfo. Ose, hey, hey. Akyemfo. Ose, hey, hey. Fito jamo ja yɛdɛ. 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 Oje, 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 Amen. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Amɛsumɔɔɔ. Kɛji nɔ ni amɛtsuɔ nɛɛ eja, wɔsɛɛ afi eka ni na amɛ. Aja amɛ, amɛ. Aja amɛ, amɛ, amɛ. Mɛni gbi nɛ bi? Because nitsumɔ ni abatsu mɔ wɔ naa. Wɔmiibi nyɛ, hey. Adanse, adanse, kɛkɛ duasa. Adanse, adanse, kɛkɛ duasa. Yɛ duasa, yɛ duasa. Yɛ duasa, yɛ duasa, yɛ duasa. Abua Bruce, abua Bruce. Abua Bruce, oti so wɔ kama. Wa ye do, wa ye do. Wa ye do, mɔ kwa, wa ye do, akɔ wa li. Wa ye do, wa ye do, mɔ kwa ba, wa ye do, kɔ wa ŋku. Etombo, etombo, damɔ, damɔ, kuku bɛ ka. Ada blɛblɛ fante o. Fante, fante bi sika egu mi. Abla Adanse. Abla Adanse. Adanse. Amanu sɔmɔfo, tire bɛ fo anyanya. Amanu sɔmɔfo, tire bɛ fo anyanya. Dako mɛi kwɔ fɔmɔ. Omɛi kwɔ fɔmɔ, omɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi di ama, oto frɛ. Omɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi abe. Omɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi abe. Okɛsɛ, na fio. Okɛsɛ, na fio. Obɛi kwɔ fɔmɔ. Okata mɛi obɛi kwɔ fɔmɔ. Munya di amutsɛ, munya di amufra. Otɔfo ni otɔfo, akotokoto mɛi shia, otɔfo ni otɔfo. Yado. Obɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi ama, oto frɛ. Omɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi abe. Ana ee. Omɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi abe. Okɛsɛ, na fio. Okɛsɛ, na fio. Omɛi kwɔ fɔmɔ, bɔdi ama, oto frɛ. Dano mami ago kɔtɔ kɔtɔ be sa hu. Kɔtɔ kɔtɔ be sa hu. Wa mi nu bɛ tsɛ. Wa mi nu bɛ tsɛ. Dano mami ago mi nu tudu bɛ ka hu. Nuumo lɛ, nuumo ni nɔ. Sisi. Klɛŋklɛŋ ni ŋa toibolɔi ni kwɛɔ wɔ fɛɛ. Taakɛ bɔ ni nyɛbaale, ŋmɛnɛ ji Alata nishwamɔ. Ni tamɔ bɔ ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ, wɔba, wɔmajiatsɛmɛi, amɛba. Kɛ nyɛbaakwɛ wɔsɛɛ gbɛ, nyɛbaana akɛ bianɛ asafobii lɛ ba biɛ tsɛko. Ni amɛba amɛmiibo oshe yɛ saji lɛ fɛɛ anɔ. Ni onukpai lɛ hu, mɛi ni amɛtsake amɛhe hu, amɛtsake amɛhe. Wɔkpaako wɔbaana amɛ. Ni biɛ nɛɛ esɔ waa, efee fɛo diɛŋtsɛ. Kɛ mɛi komɛi miibo kɔɔyɔɔ mli toi, nɛkɛ abɛkulɔi nɛɛ naa wowo ma, wiemɔi komɛi kɛ nii nɛɛ, miikpa nyɛ fai. Biɛ nɛɛ wɔdamɔ gɔŋ mli. Nitsumɔ ni atsu abatsu agbe naa. Wɔyi maŋ mli, wɔbaa maŋ mli. Oo, mɛi ni kwɛɔ live lɛ, mɛni obaanyɛ okɛɛ? Nɔ ni pɛ makɛɛ amɛ pɛ ji, wɔbaasɔle akɛ wɔsɛɛ afi lɛ, nɛkɛ hinti hinti nibii komɛi ni wɔnuɔ nɛɛ fɛɛ, ebaawo. Maŋ baajɔ, ni abaana majiatsɛmɛi agbɛnɛ. Ŋmɛnɛ wɔna Ashinte asafo yɛ biɛ. Wɔna Kinkawe asafo yɛ biɛ. Anɔ asafo lɛ ohiɛ mli yɛ biɛ. Mɛni oti krɛdɛɛ obaanyɛ okɛɛ wɔ? Nɔ ni makɛɛ nyɛ pɛ ji akɛ, bɔ ni wɔwie kɛtsɔ hiɛ akɛ ekomefeemɔ ni hiaa Osu. Lɛɛlɛŋ, ekomefeemɔ, no nɔŋŋ mli ahiɛ, aje shishi, ena shɛ lɛ, aya sɛsɛ dɔŋŋ. Jeee kɔta kome mli. Kɔkɔkɔkɔ. Jeee kɔta kome mli, ekomefeemɔ. Tɛlɛ kome lɛ mikɛɛ nyɛ nɔ ko akɛ, kɛji eba lɛ akɛ Alata sane lɛ, obaana Ashinte, obaana Anɔhɔ, obaana Kinkawe. Nakai nɔŋŋ kɛ kɔta kroko lɛ, lɛ hu akutsei etɛ kroko lɛ ni fata he lɛ, mɛi fɛɛ baaba. Wɔ, no ji nɔ ni nyɛnaa, wɔyaa wɔhiɛ trɔmɔɔ. Hewɔ nifeemɔ nii nɛɛ, mɛni pɔtɛɛ obaawie akɛ, kɛ ŋmɛnɛ tsakpaa nɛɛ eba Osu lɛ, in the coming years lɛ, mɛni wɔbaanyɛ wɔna krɛdɛɛ yɛ Osu? Oh, in the very coming year, kɛ nɛkɛ tsakpaa nɛɛ fɛɛ tamɔ bɔ ni wɔnaa lɛ fiofio nɛɛ, tsakemɔ agbo baaba. Ebaa nyɛmi kɛ nyɛmi suɔmɔ mli baafee, emli baawa. Ni agbɛnɛ hu maŋ baaya hiɛ. Nibii fɛɛ ni wɔshweɔ fɛɛ, ebaaba mli. Ejaakɛ shi kɛji oyɛ maŋ, no naa yɛ lɛ, krampan, krampan, mɛnɛ hɔ biɛ, mɛnɛ hɔ biɛ, mɛnɛ hɔ biɛ, ewa maŋ. Shi kɛ wɔ fɛɛ wɔfee blɔku lɛ, kɛ afã kɛ aya, wɔbaana akɛ aya lɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ŋmɛnɛ oyɛ live yɛ Osu Official TV lɛ nɔ. Ha wɔ nifeemɔ nii nɛɛ odase. Bɛ ni eyɔɔ lɛ ji akɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi ni yɔɔ blema nɛɛ nɔ, miiba nyɛ dɛŋ manye. Efɔ akɛ fɛɛ fɔ ni, fɛɛ fɔ afi. Efɔ akɛ daa afi lɛ, biɛ nɛɛ wɔhiimeji ni batswa Alata Mashi ni amɛtsɔ amɛsɛɛ, biɛ nɛɛ wɔkɛ amɛ bato. Wɔ daa afi esa ni wɔbakwɛ akɛ amɛto yɛ ni wɔkɛ amɛ bato, amɛyɛ jɛi loo amɛbɛ jɛmɛ. Daa nɛɛ kɛ wɔba nɛɛ wɔbana akɛ eyɛ jɛi. Shi be ni eyɔɔ mli ji akɛ kɛ mɔ ko koto ŋgba, mɔ ko waa naa kpo. Wɔkɛ otsɛ aloo onii ko ni batsɔ esɛɛ kɛ ole batswa ta ko eha bo lɛ, blema kpaa esa ni wɔ wɔnyiɛ nɔ ni wɔfee ni wɔfee. Wɔkɛ nyɛna wɔyɛ biɛ nɛɛ. Bɛ blema ko nitsumɔ ni atsuɔ nɔ ŋmɛnɛŋmɛnɛ wɔ oblahii ni wɔba ni wɔ hu wɔtsu kɛtsa nɔ. Shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ wɔtsɛmɛi amɛbatswa ta hu ni amɛtee, amɛshi sɛɛ. Sɛɛ ni amɛshi lɛ, amɛshi ta yɛ sɛɛ ha wɔ akɛ wɔtswa ta. Shi ŋmɛnɛ kɛ wɔ, nyɛ, madamɔ biɛ mawie lɛ, wɔ Alata onukpai komɛi ete shi. Ni amɛtaoɔ ni Alata abutu. Ni kɛjɛ blema akɛ ajieɔ wɔgbɛi akɛ Alata ebutuko dã. Shi ŋmɛnɛ Alata miitao ebutu. Makpa wɔtsɛmɛi ni yɔɔ sɛɛ fai. Kɛ amɛnu wɔhe akɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Akɛ onukpai bu abɛ akɛ blɔko mli lɛ kɛ okɔ ni oku mli lɛ ebaaku. Shi kɛ omɔ lɛ blɔku tu ni oku mli eku. Wɔkpa amɛ fai. Nɔ fɛɛ nɔ ni eba, akɛ kɛ sane ba, akɛ kpante efo shi ni abu ni akɛ gbɔ. Amɛba ni ata shi. Koni ata shi ni awie ni toiŋjɔlɛ aba. Ni blema Alata mama ni ekɔ ni ebu ni akɔ ni abu. Koni efee fɛo. Kɛ wɔmiiba wɔba kutuu ni wɔya wɔya kutuu. Shi wɔkaba ni aja mli ni ebaafee tamɔ be kɛ hinti hinti. Blema abe akpa. Bianɛ yɛ ni shramɔ eshɛ abe dɔŋŋ. Kɛ onyɛmi fee nɔ ko ni enuuu shishi lɛ, tsɛ lɛ ni okɛ lɛ awie. Kɛ ekɛ bo wie ni onuuu shishi lɛ, tsɛ lɛ ekoŋŋ, obaatsɛ lɛ shii etɛ. Shi etɛ nɔ ko owie lɛ nɔ dɔŋŋ agbɛnɛ nɔ yɔɔ feemɔ. Shi wɔkabɛ be wa ni shi efiteɔ nii, wɔmiikpa wɔnyɛmimɛi afai. Ŋmɛnɛ nifeemɔ, wɔna quarters ko yɛ biɛ, ni ji Kinkawe yɛ biɛ, asafo ko, asafo yɛ biɛ, Anɔ asafo. Ashinte asafo lɛ yɛ biɛ. Nakai. Mɛni tsakpaa yɔɔ nɛkɛ? Kɛ obi mi nɛkɛ sane, majie bo naa akɛ, mijɛ mla mikɛɛ bo akɛ ekomefeemɔ nɔ mli hewalɛ yɔɔ. Osu lɛ mɛi naa shi kɛya. Ni yɛ ni Osu lɛ mɛi naa shi kɛya jeee nii kpakpa ni. No hewɔ mɛi ni ashi yɛ sɛɛ, bianɛ wɔmiitao wɔfee Osu lɛ ekome. No hewɔ kɛ ona Osu Ashinte yɛ biɛ, no ona Osu Kinkawe yɛ biɛ, no ona Osu Anɔ Hɔɔ yɛ biɛ nɛɛ, ekomefeemɔ. Wɔmiitao wɔfee ekome. Ni nɔ fɛɛ nɔ ni eho, eho. Koni nɔ ni baa yɛ wɔhiɛ ni wɔmɔ mli ni efee ekome. No hewɔ kɛ ona Osu Ashinte yɛ biɛ, no ona Osu Alata, no ona Osu Kinkawe, no ona Osu Ashinte yɛ, kɛ Anɔ Hɔɔ, bɛ wɔmiifee ekome. Wɔtswa Osu lɛ wɔma shi. No hewɔ bo, mɔ ni okɛɛ owa wɔ, ni wɔya wɔhiɛ, bɛ shi wɔteŋ. Ni shi wɔteŋ hu ni oya nɛɛ kɛ bei ko akabaaja, kɛ okɛ bei ba, kutsei ejwɛ fɛɛ, aloo four quarters fɛɛ baate shi ewo bo. Ni akɛ bo baatswa, ni ebaafee fɛo. Wɔmiikpa amɛ fai. Wɔkpa amɛ fai, nɔ ko afee amɛ, wɔkpa amɛ wala fai akɛ amɛha wɔfee ekome. Ekomefeemɔ pɛ wɔtaoɔ. Wɔmiikpa fai, wɔfee ekome. No pɛ. Tswa, ni omanye aba. Wow.